head kuulajad , kohe kuulete kordus saadet . Lõunatund Nõmme raadios . ja tere maailm , ongi Lõunatund Nõmme raadios , olemegi sagedusel 99,3 megahertsi , nagu me näeme , jälle on käes esmaspäev , taevas on selge ja loomulikult ilma ma tähtsündmus ehk siis valimised või hääletamine või panustamine otse urni on algamas, mingisugune eelhääletamine juba käib, midagi elektroonilist juba toimub. Ja miks ma siis selle teema kohe nädala alguses ette võtan, sellepärast, et enam vähem 3-4 vahepeal öösel potsas mulle kenasti postkasti kiri, mis ütles nii, tundub kuidagi veider, et sa kõige aktuaalsematel teemadel sõna ei võta. Mis on praegu päevakohasem kui valimised, aga sinu teemad? Hea küll, et sa ei arutle kelle nägu kõige rohkem, kelle ei saagi aru, mida meenutab. Siiski tundub mulle, et praegu on mingi otsustusmoment. Kas kiidetakse takka parlamendi parteide meie oma taskus kinni makstud kampaaniale või tahetakse tõelisi muutusi? Peaministri partei teatab, et valimispäev pole muud kui kõhusügamispäev. Peaasi, et kõik ja kohe oma e-hääle annaksid, mida mõni päev hiljem hea hävitada oleks. Et keegi kunagi teada ei saaks, mida rahvas tegelikult tahtis. Teine, koalitsioonipartei tootab muutusi, kui me vaid hääletame selle hullumeelse, kui tema plakatite silmi meenutada poolt, kelle tõeline olemus selgub vaid luurajate valhallas tema enda määrang. Linnapea laseb taevasse uskumatud summad minu raha, mida ma läbi päikese valguse isegi ei näe ja ilmub see järel kraanal rahvale kui Mooses. Teise opositsioonipartei kohta ei oska midagi öeldagi, sest nii haledalt kõigega nõus pole veel isegi poliitikud üldiselt olnud. Paistab, et ainuke lootus tõelisele muutusele on parlamendi parteide välised kandidaadid. Aga isegi sinu saadetes sageli esinenud Einar Laigna ei saa enam sinult eetri aega, et oma plaane tutvustada. Mitte, et ma temaga kõiges nõustuksin, ent ta on üks harvu selgrooga süsteemse mõtlemisega mehi, kelle arvamus otsustusprotsessis väga vajalik oleks. Teine mees, kes minus usaldust erratab, on Mart Helme, muuhulgas ka tema piirileppe positsiooni pärast. Miks tema sinu eetris sõna pole saanud? Aga võibolla on tõde see, et kui valimistest midagi sõltuks, siis oleks see tammugi ära keelatud, nii et mis muud kui rammus rasvane rist. Vähemalt ma läksin, vaatasin ja valisin, et praegu pole nagu valikut. Ah jaa, oleks vist pidanud alustama, et lugupeetud härra Lepa. Ei noh, kiri on kena. Aga mis puutub, noh, Einar Laigna eetriajasse, siis sõltub see ainult sellest, millal tema tahab ja viimasel korral sai vaikselt kokku lepitud, et ehk ta sel nädalal tuleb uuesti. Mart Helme ei tule kunagi natsi raadiosse, sest siin, oh jummal hoia, rahvusvaheline üldsus ei mõistaks seda. Siin on pisukesed ilmselt, ma ei tea, kas möödarääkimise või suhtlemisraskused, aga igalihul sellest ei tule midagi välja. Ja ütlen päris ausalt, kõik võimalike külahulle ei ole mõtet siia ka lasta, sest kuulda jälle, et no kui kaua võib, et nemad muud kui teevad, meie tahame ikka toota, tasuta elektrit ja teha peedis pesuma sinna tromleid ja no sel ei ole mõtet, nii kurb kui see ei ole, muide kui lugeda lehti.
kui natukenegi kuulata, mida ütlevad raadiohääled väga ilusate sõnastustega ja püüda süübida siis sellesse, mis nende kaunikõlaliste lausete mõte on, siis tõepoolest enam ei saagi aru, kas on meie poliitika nii perversseks muutunud kui veel vähegi võimalik, et kes vägevamalt liputab, kes pimedas pargis naistera vaid valimisele kihutab sellega, et oma hõlmad laiali tõmbab. Või on küsimus hoopis selles, et ajakirjanduses on parajad nilbikud palgal. Kui vaadata ringi, siis mitte midagi mõistlikku näha ei ole. Ja tõepoolest väga raske on kutsuda saatesse nii nimetatud poliitik ja küsida otse, kas sa oled nüüd ka päris ogaraks läinud või mida sa teed, mida see andma peab? See on nagu jah, mingisugune hulgi liputamine siinpool, sealpool kraanade, nukku, etenduste, paroodiatega, helikopterite, värkidega. Ja võibolla kõige paremini vastab sellele, nimetagem seda pealegi peldiku seinaks, aga sealgi võib olla suur tõde, aga Delfi rahva hääl, ja mis kirjutab teinekord päris õigeid ja toredaid asju, ainult et väärikad inimesed midagi taolist ei näe. Kirjutab üks inimene, seal samas Delfi rahva hääles ja see sobib pea ideaalselt vastuseks sellele kirjale, miks mina ei anna eetri aega ja miks mina ei käsitle seda, kui kihtilt helikopterid lendavad või ma ei tea, kuidas keegi põriseb, puriseb ja näitab näpuga, kuhu tema tahab matta meie raha. Aga heakene küll, Delfi rahva hääl. Kirjutab inimene ühtse Eesti suurkogust ilmselt natuke inspiratsiooni saades. Mulle tundub, et Andres Mähari katusekõnest on liiga palju aega möödunud selleks, et selle kõne ajal saalis istunud ja Mähari eksalteeritult välja paisatud tõe üle haput tehtud naeru punnitanud poliitikud kõne sisust veel midagi mäletaks. Või tahaks mäletada, peab vist pigem ütlema. Peab kordama, katust mul pole, millelt karjuda, aga peab kordama. Räägin siis põrandalt, madal olevus nagu ma olen. Ma vaatasin ühel õhtul kodus televiisoris, kuidas Andres Anvelt Kadriorus oskamatult labidaga vehkides seal tänava auke lappis. Ja miski minu sees plahvatas. Päevade ja nädalatega minu sisse kogunenud tülgastus vormus ühe lühikese uudisväärtuseta uudisklipi jooksul täieliseks kõike hõlmavaks raevuks. Kogu see solk, mida eelnenud nädalate jooksul olen sunnitud igast viimasest kui meediakanalist helpima, voolas kokku. Ühte anumasse ja see anum läks ümber. Anvelt asfaldit laotamas. Kross helikopteriga Savisaare stuudioakna taga. Randpere Russalka ristmikul saiakesi jaotamas. Savisaar koerte jalutusplatse avamas. Anvelt Krossiga meedias kohviku väitluse teemal sõnasõda pidamas. Kross jalgratta reklaamidega linnavalitsuse ees. Randpere TV3 uudistes Lasnamäe ukse taguseid pidi hääli kerjamas. Savisaar kümneid tuhandeid maksvaid ajutisi liuväljakuid ja penoplastist hiigelmehikesi ehitamas. Kes kurat te olete? Kes te olete? Anvelt, Savisaar, Kross, Randpere. Kelleks teie ja teie sabarakkudest kaasparteilased, noorbroilerid ja sajad tühikarglusametnikud end peate? Kelleks te mind peate? Kas see, et te ise vabatahtlikult ajudeta klounikarjaks kehastute, peaks minustki teie arvates tegema klouni, kelle hääl teie totakat jantimist vaadates
probleemitult teie kaukasse peaks kukkuma. Ma ei hakka parem rääkima sellest, et kogu seda idiootset jampsi korraldate te suuremalt osalt minu ja teiste eestimaalaste raha eest, jagades samal ajal lubadusi sellest, kuidas te valituks saades selle sama raha eest meie heaolu hakkate parandama. Te kostitate 11 oma valimisvõitluse leegitsevas tundepalangus kõik võimalike erinevate epiteetidega. Trambite alla võistlejaid ja upitate endid. Teie otsaesised pärlendavad higist ära tegemise ponnistusi kiiremini kõrgemale, kaugemale, julmemalt, räpasemalt, teravamalt. Rohkem valet, rohkem pooltõdesid, rohkem tühilubadusi, veel rohkem tasuta asju ja salatehinguid, veel rohkem kolmkeelsust ja kahepalgelisust, veel rohkem ristmike ja eelarve kärpeid, veel rohkem hoolimist ja immigrante ja kõike rohkem. Te olete naljanumbrid, te olete häbiplekid. Teie oletegi need moraalsed värdjad, kellest Rein Raud oma aastataguses artiklis rääkis. Artiklis, mille iga viimane kui 11 suurema tähelepanuta jättis, sest Rein Raud on ju kõiges mingi professor, need mölisevad ju kogu aeg, jõua sa iga üht neist tähelepanuga pärjata, eks ole? Teie oletegi need moraalsed värdjad, kellel ei lähe absoluutselt mitte miski korda peale selle, et olla võimul või miinimumprogrammina võimule võimalikult lähedal. Ja ainsad, kes sellest aru ei saa, olete teie ise. Inimesed sülitavad teie nimede peale. Teie mainimine ükskõik millises eravestluses kutsub esile kõige leebemal juhul vihase käega löömise. Selle kõik olete te ise tekitanud ja ise loonud, ise ja ei keegi teine. Aga moraalseid värdjaid halvaks panu, liiati veel, pööbli suunalt lähtuv, ju ameti ei kõiguta, kas pole nii. Edasi, valimisvõitlus ei oota. Järjekordne konkurendi tatnoka temp ootab ülelöömist. Järjekordsed röögatukallid ajuvabad valimisüritused läbi viimist. Te ajate mind oksele. Mitte ükski teist ei ole väärt ainsamalegi eestlasele silma vaatama, rääkimata nende eestlaste valitsemisest, juhtimisest. Ma elan Eestis. Kasvatan siin oma lapsi ja teen tööd mitte sellepärast, et teie ajaksite Eesti asja, ega sellepärast, et teis oleks hoolimise jõudu. Ei. Sellepärast, et te töötaksite minu heaks ja ammugi mitte sellepärast, et te minu ja mu maa üle uhked oleksite. Ei, klounid, ma elan siin, kasvatan siin oma lapsi ja teen siin oma tööd teie kiuste, teist hoolimata. Käige põrgu iga viimane kui teist. Ma ütleksin teile, et pöörake nägu rahva poole, kuulake inimesi neid loosungitega surnuks tagumata, kuid see on teile mõistetamatu loogika. Teie tsirkusest läbi imbunud mõtlemisvõime ei erista enam ähmast valimiste aja paralleel reaalsust, millest te kulgete sellest elust, mis eksisteerib päriselt ja kus kulgevad Eesti inimesed. Ütlesin teile, et saage aru sellest, et inimesed ei ole olemas teie jaoks, vaid inimesed on teist teinud need, kes te olete või arvate end olevat. Aga
Teie osavalt loodud üksteisele vastandumise skeemistik, mille taga on alati olemas valmisolek üksteisega võimu nimel käed lüüa, ainult süvendab inimeste apaatiat ja ükskõiksust valimiste vastu. See tagab teile aga muretu võimu või selle läheduses viibimise. Muretu põlve teile ja teie partaigenossedest ja mutrikestest tallalakkujatele. Ütleksin veel palju muudki, aga sellel kõigel ei ole mitte kõige vähematki mõtet, sest umbes nädala pärast on valimised lõppenud ja teie idiootne kloonaadi karavan vaikib kuni parlamendi valimisteni. Vahepealset aega nendeni aga saate te koos oma parteikaaslastega sisustada kohaliku võimupiruka jagamisega, ametikohtade üle kaklemisega, Europarlamendi soojade kohtade üle kisklemisega parteidesse sisse ja väljaastumistega, lõhkumishüvitiste määramisega, kohtuskäimisega ja kohtu alla sattumisega, uurimise all viibides ja rahaskandaale maha vaikides. Sõnaga teid ootab Eesti Vabariigi poliitiku argipäev issanda aastal 2013. Käige põrgusse, käige kõik põrgusse. Vaat niisugune kena kiri. See on Delfi rahva hääles. Tundub, et meie infokanalid lasevad aegajalt ühte teist läbi. Muidugi peab ütlema, et siin on ka pisukesi nüansse, sest kui me vaatame neid samu kiidetud kommentaariume, mis pidavad olema eriti nilbed, siis me näeme, et on teatavaid teemasid, millega ollakse vaikides nõus ja kui pärast õue minnakse, siis tehakse niisugune nägu, et mina küll niisugust artiklit ei lugenud, mina nii madalale ei lange, mina ikka ja nii edasi. Sain mina ühe ajalehe siia käe alla. See on siis nüüd 12. oktoobri Postimees. Pea 90-aastane ema vaatas selle esikaane üle ja kirjutas sinna oma märkused juurde. Esiküljel muidugi on pildid, kuidas inimesed seisavad, plakatid käes, et mitte oma alastust näidata ja kandideerivad. Seisab siin Valdo Randpere Ülemistele ühistranspordikeskus. Noh, mida see nii väga annab sinna? Tont seda teab ja juurde on kirjutatud pisukene märkus kitsale ringile. Keit Pentus-Rosimannus, linnasüda uhkeks ja hoolitsetuks. No, mida see täpselt tähendab, tont seda teab, aga kas see linnasüda uhkeks ja hoolitsetuks tähendaks ka seda, et see kannataks eesti keeltki või on see loosung nüüd mõeldud ainult turistidele, kes siis peaksid tulema ja Keit Pentus-Rosimannuse poolt hääletama, tont seda teab. Jürgen Ligi seisab plakatiga Tallinna raha asjad korda. Tõepoolest väga õige küsimus siia juurde kirjutatud, kelle heaks? Ja kui nad korras ei ole, miks ei ole sekkutud? Seisab siin Hanno Pevkur, sünnitoetus kahekordseks. Ja käsitsi kirjutatud ääremärkus, aga edasi? Jah. Keskel on kirjutatud siin teeme Tallinna veelgi paremaks, et saaksime olla oma pealinna üle uhked. Aga seda uhkust ei saa ju patta panna, nii nagu käsitsi kirjutatud märkus ütleb ja kui Tallinn tuleb veelgi paremaks teha, siis sellega on ju kiidetud, et Tallinn on ju väga hea juba ja võibolla natukene saaks paremaks teha. Vilja Savisaar Toomas tuleb välja kummalise plakatiga. Arsti abi kätte saadavaks. Selle peale tahaksin lausa kraksatada, et hulluks läinud või? Haige kas läheb pankrotti niimoodi? Arsti abi ei pea olema igale
ühele kättesaadav. Ja kui arstiabi saab kõigile kättesaadavaks, siis nagu siia käsitsi ka serva peale on kirjutatud, et ainult, et siis tuleb kõigil õppida end ise ravima. Sest nagu me teame, eks see arstiabi ole ju kättesaadav, selle jaoks meil piirid lahti tehtigi, et me saaksime sõita sinna, kus on mõni tuttav arst ees ja võibolla isegi natukene arstiabi seal kaugel kohas, aga seda ei saa muidugi teha iga mats, ma pean silmas neid, kes... Jah. Mitme tasandiline ristmik Haberstisse, see on vägev loosung. Sellega tuleb välja Taavi Rõivas ja tõepoolest... Sotsiaalsfääre edendaks, arendaks, inimeste sissetulekuid suurendaks, arstiabi võibolla muutuks ka kättesaadavamaks, kui see ristmik oleks ikka mitmetasandiline. Seda oleks hirmus või hirmus ilus eemalt vaadata ja sinna võiks veel ristmiku igas otsa panna Taavi Rõivase kipskujuga või mõnes paremast materjalist, kui raha peaks üle jääma. Et ta siis oma välja sirutatud käesõrmega näitaks, mis suunas paras ja kui üle ristmiku tohib sõita. Mida see ristmik annab ja miks Haberstisse tont seda teab? No siin on teine ristmiku vend veel. Kui see R ära võtta, siis oleks muidugi veel hirmsam, aga noh, õnneks ikka see R on alles. Ma ei pea sõlmas sõna Russalka, vaid uus Russalka ristmik. Kuulda oli, et sedagi taheti teha kahekorruseliseks või umbes niimoodi, et Russalka jumaloja välja ei paistaks, kuigi Russalka on vast ainukene niisugune kuju, mida juba kaugelt saab vaadata. No ma ei ütle, mida see endas kujutab, aga noh, niisugune tema seal on. Ristmikud, see on kõige tähtsam ja eriti kui Russalka ristmikus saab korraga üle sõita mitte. Üks, vaid kaks liiklusvooguvad siis... Vana Kadrioru kõrtsi juures oleks ummik, vaid siis oleks tõsine ummik. Ära sõita muidugi Tallinnast oleks hea, aga ega ka eriti kaugele ei lähe. Ja loomulikult algeskel on Urmas Paet, kes plagutab, et Nõmme teed euroopalikuks. Kas see on nüüd keskiv vorm, et sina teed Nõmme euroopalikuks? Ja samas, miks peab Nõmme olema euroopalik ja noh, tont selle ülejäänud kõigega, mis seal siis on? Et rõhutada seisuste vahet või Paet vist elab ka kuskil Nõmmel või niimoodi, et vaat, Nõmme teeme nüüd euroopalikuks, sellepärast et mina elan siin, aga need ülejäänud või rõhuta selle peale, vaat see Nõmmelane on hoopis teistsuguse kolba kujuga juba ja tema võtleb teistmoodi, aga see ei ole sul mingi Venema oblas või Lasnamäe, sul kõik absoluutselt teistmoodi. Ainult, et noh, arvestatega siin midagi suurt ei muutu küll. Niisugused kenad loosungid on välja pandud. Mis sest nüüd kasu on, seda ei oska mina teile seletada, aga enam-vähem see seis on. Kas need ettevõtmised, mida siis lubatakse meie oma raha eest rajada? No ma saan aru, siin võib ju rääkida näiteks valesti mõistmisest, et see suur töö, mida meie hakkame tegema, meie teeme tee korda, meie parandame asfaldi augud, kurat võtku, see on teie püha kohus. Teed korras hoida, mitte rõhutada, et vaat valimiste puhul meie tuleme oma pisikeste valgete käekestega, võtame suure mustala pide ja paneme plätsu natukene mingit möginat auku ja ütleme, et näed, see on minu lapitud auk ja ärge seda rohkem enam näidake, seda lihtsalt enam ei ole. Ma saan aru, see on väga tähtis teema, keda valida, aga... Kui on valida katku ja koolera vahel, no ma ei pea ju valima, ma võin ju minna kohale ja tõmmata märgi, ma olin siin, aga mulle ei meeldi katk, koolera, ma ei tea, mis tüüfus, ei meeldi, no ma ei taha neid valida. Ja nii ta läheb.